Хӑш-пӗр партисем суйлав умӗн хастарланаҫҫӗ пулсан, теприсем вара кулленхи ӗҫсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Сыватмӑшсене ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтересси, ҫулсене юсасси, шалу укҫине ӳстересси, тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси тата ытти-ытти нумай ыйту. Ӑҫта мӗнле ҫитменлӗхсем пур? Хӑш тытӑма улшӑнусем кӗртмелле? Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей ҫӗршывра пурӑнакансен сӗнӗвӗсене пуҫтарать. Ку парти ҫӗршыври чи пысӑк йышли кӑна мар, вӑл уҫӑ тата яваплӑ пулнипе те уйрӑлса тӑрать. Суйлава хутшӑнакан кандидатсене малтанах халӑх палӑртрӗ. Сывлӑх сыхлавне, ял-хулана аталантарасси, спорт лапамӗсем тӑвасси, экономикӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси тата ытти те. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ҫӗнӗ проекчӗсем нумай енлӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси парти пайташӗсене кӑна мар, пӗтӗм халӑхӑн пӗрлехи тӗллевӗ. Ҫавна май ҫитес пилӗкҫуллӑх валли программа хатӗрлес ӗҫе те регионта пурӑнакансене явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсен сӗнӗвӗсене пуҫтараҫҫӗ. Шӑпах ку тӗллевпе ятарлӑ НР тпӑнчӑ е Р пӑнчӑ ру сайт ӗҫлесе кайнӑ та. Хальлӗхе 250 000 ҫынран 100 пине яхӑн сӗнӳ килнӗ. Сӗнӳсене ярса париччен маларах партин ҫынсене йышӑнакан вырӑнсене ҫитсе анкета ҫырмалла. Сайтра регистрациленмелле. Ҫурла уйӑхӗн ҫурри тӗлне мӗнпур сӗнӗве пуҫтарса ку е вӑл тытӑмри специалистсемпе сӳтсе явӗҫ. Программӑна тӗпӗ-йӗрӗпе хатӗрлесе ҫитерсен августӑн 21-мӗшӗнче Мускавра Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн пухӑвӗнче йышӑнмалла.